الحمد لله، الحمد لله ذي الجود والعطايا ومجزل المنح والهدايا، أمات وأحيا وأغنى وأقنى، أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، وفي السماء رزقكم وما توعدون، جعل من الماء كل شيء حي، أحمده سبحانه، إحسانه لا يحد ونعمه لا تعد، عليه المعتمد وإليه المستند ومنه المستمد. عباد الله، الماء عجيب خلقه. Faní ajib Allar makhluk. Yíanor hóbor gorib. Táile bicí ossa, no táidde óile bicí moónga, lamaiyé de Allar rong sára. Allahu Jalla wa Ala yíanor mazé honó kúcbu no raké. Bec óile manúic hálak ói zargói. Yían zodi aiyóre sélab óiye de óile yían báñgi felar, bicí ónor duara dhufi zargói. Homi óiye de óile manúic tongir mazé solasol, manúicor komzuror solasol tongi ói zagói. وإذا غار, homi giyé gói de óile manúic ajiz ói zagói, yíanor tolob goré. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا. Faní homi giyé gói de óile hone aní dibou? Allahu Akbar, Allahu Jalla Jalaluhu. Kurane Kerimor mazé fanír zikir, fanír faida, borhot, yíanor asor, háit zagattú aró beci zikir óiye. Rahmot, nemot, yían soza yó, azab ó. Cóñço cóñço, bec bec Allahu Jalla wa Ala nazil goré. Faní zodi nazil óiye de óile zominot gas gusala cúndor gorí ore fuçer, keén cúndor lar. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق. Hone asman zomin foida goijjé, zor nazil goijjé, gas gusala fuçaiyé? Allahu Jalla Jalaluhu. Faní nazil óile, dui faáror zurar mazé bái zailói, maincóttu kúci la, faní zor dehíle, ítarattú kúci bair ó. E halotor mazé zor nazil óile maincóttu gom lai, baár mikká neelibálla, baáre zaibálla, ítarattú mone hoó, yían córiyot honó ocubida nái. Insanottú rogbot aiyé, zor soón, ek zagattú ar ek zagat zoon, yíanor hóbor ezzon ar zonor hoón. Añárar din bicí asan. Añárar din samaha, fusha, gom laa de. Nofsor hók asé, zendilla fuain sáindor hók asé. Zoror mousumot, miular halotot, bijili comkedde, dheba matedde, keén kúci lar maincóttu. Nofsó rahmotor intizar goré, kolob Allar fodolor ikká tawajju raké. Nofsóttu gom laa de, ekkena kúla gorí ore, kúla zominot zaibálla, kúci goríbálla, ferecanire dur goríbálla, kessú faidar sis hásil goríbálla. Beraile adot bairó kessú bála akhlak zahér, ere bútore isar, indibat, ukhuwa, bála solasol, kúci, norom hotá, sobor, tawadu, hidmot, tor mazé mumikká taawun, faida nafar, endilla kúci aiyé, nofsóttu gom la. Nobi aláihis salatu wassalam كان يبدو, badiya zagat, endilla usailla zagat, dui faáror zura, emmikká zagat, Nobi aláihis salatu wassalam neilto. Umar ibn al-Khattab amor goijjé de umara ókkolore, tará baharor mousumot, robior mousumor mazé neilibálla. Kúla zominor ikká nozor lagai, nuror ikká, Allar rahmotor ikká taammul goríbálla. Taammul fil bar, kúla zominot taammul goillé Allar makhlukor ikká, Allar kudrot, Allar kudrotor ikká báfani aiyé. Allar keén cúndor gorí itkan goijjé de, hondilla gorí banaiyé de. Kolobot iman bec ó, nofsor mazé kúci aiyé. Uggúa aram la. Faida aró bec faibálla. Gom laibólla adab ahkam, rehlar, soforor, baár kule zonor kessú adab iín cíkon. Honó mikká neelilé, hé sis iín zanilé aró de asé behtor. Eçe bútore ikhtiyar al makan al amin, zaga amon zaga ikhtiyar gorón. Hótorattú, nuksanottú, hábbissú zagattú, fak fucú, héndilla hábbissú, fukzuk, e zaga iínottú duré tákon. Seilab aiyé de héndilla zagattú duré tákon. Nobi aláihis salátu wassalam hoiyé de, arastum, hon raitor hálot óiye de óile tuáñra honó mikká tokkiyot gorór, kintu rastattú tuáñra duré táiba, kiyá óito fare. Januar sole de zaga, hábbissúr zaga. Ar soforor mazé aláihi ar-rifqa, fuañijja aijja, bála fuañijja, ziíne háiror ikká dehái de, nofsor mazé kúci aiyé, kúci ané. Ar adabor bútore honó zaga zodi lammí de óile dua forón. Zagar dua, أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. E dua ibá foillé honó sise nuksan gorí nofaribó. Endilla azkar muháfaza gorón, ziín nofsore hefazotor mazé raké. Hás gorí zoror oktor mazé zoror dua, اللهم صيبا نافعا، مطرنا برحمة الله وبرزق الله وبفضل الله. Ó Allah, rahmotor zor nazil goró. Rizik wala, tuáñr fodol korom wala, endilla zor nazil goró. Zor nazil óde oktor mazé dua kobul goré. Dui zagar mazé Allar mazé duare rod nogoré. Etto ki azan baade, ar etto zoror oktot. Zor bec óiye de óile, nuksan ódde endilla dhor óile, dua hon, اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الآكام والضراب وبطون الأودية ومنابت الشجر. Ó Allah, añárar ata hañsá, dure mikká, kúla zominot, dui faáror zurat, gas gusálar eçe, ó Allah, tuñí zor nazil goró. En no, ó Allah, zor tiya gorí félo, en no. Kiyá zor faida boni Adomolla. Ar zor dile zoror mazé lamon, neelon, kessú gar mazé, baze fan, matár mazé, jisimor mazé. Rosulullah alaihi wa sallam endilla gar mazé fore fan goittó, aró hoitó de, إنه حديث عهد بربه. Ín Allar tó hon taza taza noó, Allar zor nazil goijjé de. Endilla azim adabor bútore, ahkamor bútore, azan, ze honó zagat giyóre, nomazor thaim óile azan don. Bulon awaz loi, insane, jinnate, fattore, ze fúnete, kiyamotor din goba dibo. Ar zor nazil óile, zodi tuáñr ga hoor bizi zargói, rastat aza goitte duk ói zargói, en oktor mazé tuñí dui oktore dola goríyore fori faror, asóror, zuhuror fúañti, mooror, ecáror fúañti. Bicí zodi dhor óiye de óile, nizor nofsor uore mosjidot zaite, en oktor mazé muazzine en hoibo, صلوا في بيوتكم، صلوا في رحالكم, tuáñrar góror mazé nomaz foro, en hoi awaz dibo, góror mazé nomaz foribo. Ar hás gorí húciyar ówa foredde, zibe gari sola, be setonot bicí heros goron, solaibar cót dua di nogoron, hás gorí faní dolo óiye de endilla zagat. Aró cabab, noujuwan, bicí húciyar, nuksan, jisimor, mal doulot, inor nuksanottú basi táibolla. Hótara zagattú dure táibolla. Ar ze talimat jihadottú, decóttu bair gorí, e talimat hín mozin solibolla. Adabor bútore المحافظة على البيئة, ze zagat táikko, zaga yíanor hefazot, gas gusala. Ar zedún faidar sis asé, تجنب تلويث المنتزهات, zeçé tuñí kúci gorór zaga yíanot, yíanor mazé foñsa, hósara gorón, zedún tuáñrattú háfiya gorí baccín eçé, zeçé era forer eçé eron. Zendilla oin, oin dórai dóile enor nifón, ومن الآداب. Honó zon hájot wala, honó zon sual gorer, ibar sual hájotore fura gorón, modot gorón. Honó endilla saman tula forer, hás gorí تجنب أذى المجاورين. Dháke asé de ata hañsat itarare aziyot nodon, bulon awaz loi, zagaré tokdir gorón. وليحذر المتنزهون من ارتكاب المخالفات الشرعية. Huciyar, córiyotor kélafottú. المجاهرة بالمعاصي. Nas gana loi awaz bulon no gorón, burai goríyore maincóre no dehón. اللهو المحرم, háram kelkud no gorón. Tabarruj, maiyafuain de fordattú baár kúli no zon. التهاون في أوقات الصلوات, nuwasore hefazot gorón. نسأل الله, Allahu jalla wa ala añárare rahmotor zor nazil gorouk, añárar kolbore seton gorouk, decóre zor loi, gas gusala loi taza gorouk. Allahu jalla wa ala rahmotor zor nazil gorouk. الغيث, faní hodiya mubarak, bála, zinor duara Allahu jalla wa ala gas gusala fura. الاستبشار بنزوله, zor nazil óile kúci ó manúic ól. شكر الله, Allar cúkuriya goré. Etikad raké de, in Allahu jalla wa ala nazil goijjé de. Aijja honó tarar duara, honó mousum ene óiye de, boiyarikká óiye de, yiánor duara no. Honó endilla zor aiyér, en hoilé boiyarikká tuikká ór, honó itara elómor duara, hisabat falaki enor duara hoiyé de óileyo, yián honó osubida nái. Kiyá? In Allar sunan, Allar nizam, Allar mazé kessú banda ólore cíka. Kintu en no. والأمر كله لله. Hár sis Allar átot. Allahu jalla wa ala banda yián towakku goijjé de óito fare Allar mazé nazil goríbo, óito fare Allar nazil no goríbo. En insanor átot no, Allahu jalla wa alar átot. ومن أعظم الأسباب الجالبة للغيث. Zor nazil goronor dhoóñr sabab taqwallah, Allaré dhoron, والاستقامة على أمره, Allar dinor mazé sabit tákon, والتوبة, touba goron, istigfar goron, Allar ikká inkisari goron, sócca gorí ruju on, Allar taat goron, amol saleh goron. Kassali, en no, ألا تمطر, zor nazil no on yián honó kassali no. Kassali uán zor nazil ói, gas gusala no furon, borkot no on. Allahu tabarak wa taala rahmotor zor añárar uore nazil gorouk. Allahu subhanahu wa taala añárare afiyot douk, hár baliya musibotottú cúkur goríbolla afiyotor toufik douk. Añárar torfot, añárattú musibotoré dur gorouk, córottú basouk. Ó Allah, añárare dhoóñr biyaram, dhoóñr biyaram, hár biyaramottú añárare, ó Allah, tuñí fana do. Ó Allah, añárar uore rahmot nazil goró. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.